Cad atá siúl agam? An bhfuil tú ag rith? Tá mé ag rith. Cad atá siúl agam? An bhfuil tú ag siúl? Níl mé ag siúl. An bhfuil tú ag léim? Tá mé ag léim. Cad atá siúl agam? An bhfuil tú ag githe? Níl mé ag githe. An bhfuil tú ag óil? Tá mé ag óil. Cad atá siúl agam? An bhfuil tú ag scríobh? Níl mé ag scríobh. An bhfuil tú ag léamh? Tá mé ag léamh. Cad atá siúl agam? An bhfuil tú ag rothaíocht? Tá mé ag rothaíocht. Cad atá siúl agam? An bhfuil tú ag iomáint? Níl mé ag iomáint. An bhfuil tú ag imirt pelle? Tá mé ag imirt pelle. Cad atá siúl agam? An bhfuil tú ag caint? An bhfuil tú ag canna? Tá mé ag canna. Cad atá siúl agam? An bhfuil tú ag súgra? Tá mé ag súgra. Cad atá siúl agam? An bhfuil tú ag iascaireacht? Tá mé ag iascaireacht. Cad atá siúl agam? An bhfuil tú ag marcaíocht? Tá mé ag marcaíocht.